Lehˬ le chi teˇ hkui ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh, le chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn kaꞈ teˇ geh k'awꞈ na sheˍ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, a naˍ htaꞈ tawˍ daꞈ leh faˍ hpawˇ kanˉ te chehˇ ve mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ teˇ hpaˍ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ naˍ hpuiˇ a naˍ k'oˆ ve le, ไข้มาลาเรีย a naˍ k'oˆ ve naˉ, chi ve lehˬ puiˉ caˇ k'aw pfuhˇ veu laˇ taˍ ve teˇ a naˍ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ awˬ ve hehˆ puiˉ hk'awꞈ ve puiˉ caˇ k'aw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh, ไข้มาลาเรีย k'oˆ ve le naˍ hpuiˇ a naˍ chi teˇ hpaˍ kaꞈ, maˇ awˬ ve le miˬ tcuhˉ hpawˇ dawꞈ daꞈ taˍ ve hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ hk'aˆ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hpehꞈ maˇ ve ceˇ. Hk'e te leh, chi hk'awꞈ paˇ awˬ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kanˉ te chehˇ ve awˬ moˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ le maˇ mvuhˇmiˬ miˬ tcuhˉ dawꞈ daꞈ taˍ ve 10 จังหวัด cawˬ ve ceˇ mehˍ. Le maˇ mvuhˇmiˬ a dawꞈ daꞈ maˇ jaˇ lawˬ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ. Hk'e k'o, chi hk'awꞈ paˇ awˬ ve caˇ laˇ le 1 ha pa January ha pa te veu laˇ leh 6 ha pa June ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo naˍ hpuiˇ a naˍ le ไข้มาลาเรีย a naˍ k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ tehˆ g'a ve hk'a peu-eˬ 8999 g'aˇ ceˇ. Hk'e te leh le naˍ hpuiˇ a naˍ tehˆ mawˬ maˇ jaˇ ve awˬ ti lehˬ จังหวัดตาก hpawˇ ceˇ mehˍ. 5098 g'aˇ tehˆ mawˬ ve ceˇ. Le จังหวัดตาก lehˬ maˇ mvuhˇmiˬ paˉ lo dawꞈ daꞈ taˍ ve le teˇ จังหวัด hpehꞈ ve yoˬ. Le hk'e k'o, จังหวัดตาก hpawˇ kaꞈ peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ maˇ mvuhˇmiˬ paˉ lo mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ ve awˬ hk'aw lo maˇ mvuhˇmiˬ chaw kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˉ awˬ loꞈ la leh le teˇ tcuhˉ teˇ yanˇ ca hpaw chehˇ la ve kaꞈ maˇ ve yoˬ. Le hk'e te leh, chi hk'awꞈ hpawˇ naˍ hpuiˇ a naˍ tehˆ mawˬ maˇ jaˇ ve ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ จังหวัดตาก hpawˇ 40 g'aˇ hpaˆ hk'e tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ. K'awꞈ te yaˇ lehˬ, naˍ baꞈ nyiˇ law k'o จังหวัดกาญจนบุรี hpawˇ ceˇ. จังหวัดกาญจนบุรี kaꞈ le maˇ mvuhˇmiˬ htaꞈ dawꞈ daꞈ taˍ ve teˇ จังหวัด hpehꞈ ve yoˬ. Le miˬ tcuhˉ maˇ mvuhˇmiˬ htaꞈ dawꞈ daꞈ taˍ ve hk'e k'o, mvuhˇ hpawˇ law k'o kaꞈ maˇ mvuhˇmiˬ chaw kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˉ awˬ loꞈ la leh mawˇ ca hawˇ la ve le miˬ tcuhˉ hpaw ve htaꞈ pa taw naˉ, le caˉ daꞈ k'aw daꞈ chaw paˉ oˇ paˉ awˬ k'e leh tcuh huˉ taˇ kaˍ te ve le chaw tawˆ tawˆ loꞈ loꞈ te chehˇ ve teˇ จังหวัด hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, mvuhˇ awˬ จังหวัดกาญจนบุรี hpawˇ kaꞈ 1102 g'aˇ hk'e tehˆ g'a ve ceˇ. Le naˍ hpuiˇ a naˍ tehˆ g'a ve ceˇ. K'awꞈ peuˬ aˉ leh le จังหวัดแม่ฮ่องสอน hpawˇ kaꞈ ceˇ mehˍ. Le 956 g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ. Peuˬ aˉ law k'o le จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ hpawˇ 955 g'aˇ leh จังหวัดราชบุรี hpawˇ le ราชบุรี hpawˇ 500 g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ. Hk'e k'o le puiˉ caˇ k'aw pfuhˇ veu laˇ taˍ ve naˍ hpuiˇ a naˍ k'oˆ ve naˉ le ไข้มาลาเรีย a naˍ k'oˆ ve chi lehˬ maˇ awˬ ve awˬ pfuhˇ ma le ไวแว็ก k'oˆ ve teˇ yanˇ hpehꞈ ve lawˬ ceˇ mehˍ. Le ไวแว็ก k'oˆ ve teˇ yanˇ ceˇ, 100 ve 93 เปอร์เซ็นต์ hpaˆ le ไข้มาลาเรีย a naˍ awˬ pfuhˇ ma le awˬ pfuhˇ ma ไวแว็ก k'oˆ ve teˇ yanˇ a tcuhˉ hpehꞈ maˇ ve lawˬ ceˇ. Peuˬ aˉ law k'o nyiˇ yanˇ teˇ yanˇ le ฟลาซีปารัม k'oˆ ve ceˇ mehˍ. Le chi ve awˬ 5 เปอร์เซ็นต์ ceh tiˉ mawˬ ve ceˇ. Hk'e k'o maˇ awˬ ve muiˬ caˇ vaˇ caˇ chehˇ ve kanˉ ga caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'aw hpehꞈ maˇ ve lawˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le maˇ mvuhˇmiˬ chaw kaꞈ loꞈ la leh kanˉ ga caˇ la chehˇ ve maˇ ve yoˬ. Hk'e te leh naˍ hpuiˇ a naˍ tehˆ mawˬ maˇ ve kaꞈ le awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh kanˉ ca ga caˇ la chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ maˇ ve lawˬ ceˇ. Le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw tehˬ tehˬ ve law k'o hk'e ma ma maˇ hpehꞈ ceˇ mehˍ. Le chi kaꞈ naˍ hpuiˇ a naˍ le miˬ tcuhˉ hpawˇ pehˉ daꞈ laˬ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'awꞈ paˇ awˬ 8999 g'aˇ hk'e le naˍ hpuiˇ a naˍ ไข้มาลาเรีย a naˍ awˬ pfuhˇ ma teˇ hpaˍ tehˆ mawˬ ve ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ponˬ laˬ taˍ ve awˬ yanˇ law k'o le ไข้มาลาเรีย k'oˆ ve naˍ hpuiˇ a naˍ chi teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ mawˬ ve ceˇ. Le yaꞈ hk'aˇ chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la leh k'awꞈ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o k'awꞈ gu hehˇ leh faˍ taˍ cawˇ ve le maˇ mvuhˇmiˬ paˉ lo miˬ tcuhˉ dawꞈ daꞈ taˍ ve ceˇ haiˇ ceˇ maiˍ le awˬ ti chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ faˍ taˍ cawˇ ve ceˇ mehˍ. Le hehˆ puiˉ hk'awꞈ loꞈ e leh le ngaˬ hui caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hehˆ puiˉ hk'awꞈ ve vaˇ tu awˉ caˇ mvuhˬ g'awˆ caˇ le vaˇ peuˬ muiˬ le chi teˇ ceuˬ law k'o vaˇ peuˬ muiˬ k'awꞈ cawˬ ve lawˬ. Le vaˇ cehˬ hk'aw vaˇ peuˬ muiˬ tawˆ ve hk'e te leh maˇ naˉ 1 suhˍ le 10 suhˍ g'awˆ caˇ ve le ngaˬ hui heh puiˉ hk'aw caˇ tuˬ yoˬ le. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ hk'e k'o heh puiˉ hk'aw lo ca caˇ g'aꞈ caˇ e ve law k'o kaꞈ, puiˉ caˇ k'aw maˇ g'a cheꞈ tuˬ naˉ le a shu yawˇ awˬ to yawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ faꞈ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Lehˬ le, ไข้มาลาเรีย a naˍ ceh teˇ kaꞈ maˇ heˆ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ mvuhˇ hk'aw hpawˇ iˉ kaˆ htuꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ mvuhˇmiˬ yaˇ geh awˬ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ hpehꞈ tawˆ la ve ไข้เลือดออก a naˍ k'oˆ ve le puiˉ caˇ k'aw pun vuiˬ la taˍ ve teˇ a naˍ yoˬ. Puiˉ caˇ k'aw te leh ngaˬ hui chaw yaˇ pehˉ laˬ ve yoˬ. Hk'e k'o le ngaˬ hui chaw yaˇ chaw chaw yaˇ awˬ maˇ pehˉ k'ai puiˉ le. Yaꞈ hk'aˇ puiˉ caˇ k'aw chaw ngaˬ hui chaw yaˇ ไข้เลือดออก a naˍ hpehꞈ ve teˇ g'aˇ chi aˉ leh le teˇ g'aˇ k'awꞈ cheꞈ ve law k'o, ไข้เลือดออก a naˍ chi teˇ hpaˍ kaꞈ le puiˉ caˇ k'aw te leh teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ puiˉ caˇ k'aw yawˇ cheꞈ aˉ ve hk'a peu-eˬ le ไข้เลือดออก a naˍ awˬ pfuhˇ ma teˇ hpaˍ yawˇ cheꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo cawˬ awˬ suhˍ hk'aw hpeh kuiˬ aˉ ve ceˇ. Hk'e k'o le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ a yiˇ uiˍ jaˇ ve lehˬ puiˉ caˇ k'aw taˇ cheꞈ tcuh le. Saˍ leuˉ leh kaꞈ taˇ vaˇ k'aˆ caˇ ve gaꞈ tcuhˆ gaꞈ tcuhˆ lehˬ ve puiˉ caˇ k'aw teˇ hpaˍ ceˇ mehˍ le awˬ tawꞈ ma hehnˇ jaˇ ve. Hk'e k'o iˉ kaˆ htuꞈ leh iˉ kaˆ teuˇ a ve le teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o kaꞈ haˆ gu baˬ le yehˬ ceˬ yehˬ jaˇ awˬ kaꞈ kehˬ lehˬ te chehˇ. Chi teˇ tcuhˉ mvuhˇ yeˬ laˬ puiˉ jaˇ ve htaꞈ pa taw yehˬ ceˬ yehˬ jaˇ awˬ kaꞈ naˉ kaꞈ naˉ ve yoˬ. Hk'e k'o le aˉ k'aˉ tcuh iˉ kaˆ teuˇ a ve cawˬ ve law k'o kaꞈ hk'a dehꞈ hoˆ baˬ cawˬ baˬ le. Pfuhˇ k'oˍ iˉ kaˆ keu teh a leh yehˇ chehˇ ve law k'o kaꞈ awˬ hoˆ hk'a dehꞈ beh hoˆ a leh yehˇ le awˬ lawn k'o, puiˉ caˇ k'aw chi teˇ hpaˍ lehˬ iˉ kaˆ kehˬ lehˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ u leh awˬ yehˉ teˇ hpaˍ hpiˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui ไข้เลือดออก a naˍ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ naˍ hpuiˇ a naˍ hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ to haw naˬ chiˇ naˬ k'ai ve yoˬ le. Teˇ hpaˍ k'o mehˆ suhˍ kaꞈ nyiˉ ehˍ k'ai ve ceˇ. Lehˬ le teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o aˉ k'aꞈ lu ve hpiꞈ hpiꞈ yawˆ yawˆ kaꞈ k'ai ve ceˇ mehˍ. Peuˬ aˉ k'o awˬ suhˍ uˉ nyiˇ nyiˇ lehˬ tawˆ la leh le kaˇ naˬ cheꞈ naˬ ve chi awˬ mvuhꞈ ku kaꞈ le awˬ cawˇ paw hk'a gaˬ cheꞈ naˬ ve ceˇ. Le hk'e te leh ngaˬ hui ไข้เลือดออก a naˍ maˇ k'oˆ naˍ hpuiˇ a naˍ hpehꞈ leh le haꞈ shaˉ ve awˬ hk'aˇ maˇ cawˇ e ve maˇ heˆ kaꞈ naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ maˇ dawˬ cawˇ e ve law k'o le ngaˬ hui awˬ to htawˇ kaꞈ suh la ve ceˇ. Le chi htaꞈ pa taw chi teˇ ceuˬ lehˬ awˬ to maˇ chehˇ sha kaˆ naˬ cheꞈ naˬ awˬ suhˍ uˉ nyiˇ nyiˇ lehˬ tawˆ la leh le nyiˇ shehˆ nyi kaꞈ maˇ hkehˇ la ve teˇ hpaˍ chi hk'e hpehꞈ ve law k'o taˇ lawˬ chehˇ. Le teˇ pawˆ tiˉ naˆ tsuhˇ yawˬ k'ai leh haˆ ca tehˆ nyi le aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ taˍ hpehꞈ gehˇ heꞈ htaˇ kaꞈ tehˆ mawˬ leh haˆ g'a haꞈ shaˉ ve law k'o na e tuˬ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ maˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ a naˍ โควิด teˇ hpaˍ lehˬ yawˇ la-oˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui k'awꞈ k'awꞈ la ve le tcuhˬ yehˇ lonˉ a naˍ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ k'awꞈ la chehˇ ve law ceˇ mehˍ. Yaˇ ehˉ leh chaw mawˇ geh awˬ hpehꞈ maˇ jaˇ law ceˇ. Leuˉ leh kaꞈ le chi teˇ hkui yaˇ ehˉ duˬ ehˉ teˇ hpaˍ geh awˬ lawn k'o RSV k'oˆ ve le เชื้อไวรัส awˬ pfuhˇ ma chi teˇ yanˇ kaꞈ yaˇ ehˉ geh awˬ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ hpehꞈ leh le haw naˬ chiˇ naˬ ve teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ ve ceˇ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ leh Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ lo hpehꞈ maˇ jaˇ ve law ceˇ mehˍ. Hk'e k'o le โควิด a naˍ tuˉ k'o hkehˇ la-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ k'awꞈ la ve le tcuhˬ yehˇ lonˉ a naˍ chi teˇ hpaˍ ceˇ mehˍ. Le hk'e k'o naˆ tsuhˇ vaˆ si cawˬ ve yoˬ. Le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ kaꞈ maˇ juˆ jaw heꞈ ve law k'o le nyiˇ g'uꞈ g'a juˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hk'awꞈ ve teˇ pawˆ juˆ chehˇ ve law k'o naˉ le teˇ hk'awꞈ ve aꞈ teˇ g'uꞈ ceh tiˉ juˆ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a naˍ chi teˇ hpaˍ ceh tiˉ kaꞈ maˇ k'awꞈ heˆ heꞈ law mehˍ. Le teˇ pawˆ โรคฝีดาษลิง k'oˆ ve ceˇ mawꞈ geh awˬ te leh chaw yaˇ geh awˬ pehˉ laˬ ve a naˍ chi teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo 2566 hk'awꞈ te veu laˇ leh 2567 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo mawˬ ve ceˇ. Hk'e te leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo โรคฝีดาษวานอน k'oˆ ve chi hpehꞈ ve naˉ le tehˆ g'a ve 835 g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ. Maˇ awˬ ve 98% lehˬ hawˉ hk'aˆ paˍ ceˇ. Leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le โรคฝีดาษวานอน k'oˆ ve chi hpehꞈ leh suh ve 13 g'aˇ lehˬ maˇ awˬ ve le maˇ awˬ ve lehˬ โรค a naˍ hpehꞈ taˍ ve le HIV a naˍ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ geh awˬ le โรคฝีดาษวานอน chi teˇ hpaˍ k'awꞈ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw suh ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o le cawˬ hk'awꞈ 2567 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo le Tehˆ g'a ve awˬ 144 g'aˇ ceˇ, suh ve awˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ te mehˍ le. Awˬ lawn k'o, teˇ geh zuhꞈ ve hawˉ hk'aˆ chaw hawˉ hk'aˆ, yaˇ miˇ chaw yaˇ miˇ maˇ k'oˆ le, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ teˇ geh zuhꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ faˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi teˇ hkui le, chi hk'e ve hpawˇ te veu laˇ leh pehˉ daꞈ laˬ ve lo e a naˍ maˇ k'oˆ le, กามาโรค maˇ k'oˆ ซิฟิลิส a naˍ te leh kaꞈ le, chi teˇ hkui k'awꞈ faˍ taˍ cawˇ ve โรคฝีดาษวานอน k'oˆ ve ceˇ le. Chi kaꞈ hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ suhˍ tawˆ ve kawˆ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ leh le, a shu yawˇ ve le yehˬ k'a awˬ hk'aw lo g'a haꞈ shaˉ ve yoˬ le. Haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve teˇ hpaˍ lehˬ, chaw yaˇ kaꞈ le maˇ haꞈ yuˬ g'a ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui yonˍ chehˇ ve hpaˍ shaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ haꞈ yuˬ g'a ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui yehˬ k'a ngaˬ hui awˬ to ponˬ k'ai g'a tuˬ awˬ pon naˉ le, a yiˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve nyi ma le ngaˬ hui awˬ to g'a yuˬ tiˍ g'aˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ.